วัสดีครับทุกคนคงรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่ากีฬาในปัจจุบันนั้นมีอยู่หลากหลายประเภทแล้วเพื่อนรู้ไหมครับว่ากีฬาแต่ละประเภทนั้นมีกฎกติกาการเล่นและก็วิธีการเล่นอย่างไรบ้างวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอกีฬาอีกประเภทหนึ่งที่เพื่อนๆสามารถเล่นได้ทุกเพศทุกวัยงั้นไปดูกันเลยดีกว่าครับว่ากีฬาที่ว่านั้นคืออะไรไหนๆเราก็ให้อาหารปลาเสร็จแล้วว่าเราไปหาอะไรเล่นกันป่ะเอาดีอยากเล่นเปตองอยู่พอดีเลย เฮ้ยแต่เราเล่นไม่เป็นอ่ะแต่มันง่ายมากเลยนะเว้ย เดี๋ยวเราสอนเอง เดี๋ยวเราไปกันเถอะไปขั้นที่1นะคะหงายมือวางลูกเหล็กไว้อยู่ในอุ้งมืออยู่ในท่าที่สบายค่ะขั้นที่2นะคะให้คว่ำมือลงค่ะสาเหตุที่ให้คว่ำมือลงนะคะเพื่อที่จะได้ควบคุมทิศทางของลูกเหล็กได้ค่ะขั้นตอนสุดท้ายนะคะให้หักข้อมือม้วนเข้ากับข้อมือตัวเองค่ะจากนั้นก็โยนได้เลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราจะแบ่งผู้เล่นออกเป็น2ฝ่ายละเท่ากันค่ะโดยผู้เล่นนะคะจะต้องมีลูกเหล็กที่มีลวดลายที่ต่างกันค่ะโดยผู้เล่นทั้ง2ฝ่ายนะคะจะใช้ตำแหน่งในการโยนเดียวกันค่ะและผู้เล่นจะต้องวาดวงกลมหรือว่าหาห่วงขึ้นมาเพื่อที่จะมากำหนดจุดในการโยนค่ะการโยนลูกเป้าจะโยนยังไงก็ได้ค่ะแต่ว่าจะต้องโยนไม่ต่ำกว่า1/3ของสนามค่ะฝ่ายที่โยนลูกเป้าจะเป็นฝ่ายที่ได้โยนลูกเหล็กก่อน1ลูกค่ะเพื่อที่จะให้ลูกเหล็กไปเข้าใกล้ลูกเป้าได้มากที่สุดแล้วก็สลับให้ฝ่ายตรงข้ามโยนค่ะข้อนี้สำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คือถ้าสมมุติว่าคู่แข่งโยนลูกเหล็กไปใกล้ลูกเป้าได้มากกว่าเรา เราก็จะต้องโยนลูกเหล็กของเราไปให้ใกล้มากกว่าคู่แข่งค่ะ การนับแต้มนะคะ สมมุติว่าเล่น13แต้มนะคะเราและคู่แข่งมีลูกเหล็กคนละ3ลูกเราจะต้องเล่นจนลูกเหล็กในมือหมดโดยที่นับแต้มจากลูกที่ใกล้ลูกเป้ามากที่สุดค่ะในขณะที่ลูกเหล็กยังไม่หมดห้ามเดินไปหยิบลูกเลยนะคะในส่วนต่อไปนะครับจะเป็นตัวอย่างการแข่งขันเปตองชิงแชมป์โลก 2017 คู่ชิงชนะเลิศระหว่างประเทศไทยและประเทศฝรั่งเศสมาดูกันครับว่าการแข่งขันเปตองแบบเซียนๆเขาเล่นกันแบบไหนไปดูเลยครับqui va faire parler de lui, c'est certain, associé à une référence de la pétanque internationale, Sarawut Sribumpeng. Attention, la Thaïlande, c'est jamais un adversaire facile, Jean-Luc. Non, non, ils étaient déjà pas faciles dans les années précédentes. Et je pense qu'avec l'arrivée de ce petit Tanakord Sankaou, là, ça va se compliquer dans les années à venir pour les Français et puis surtout pour les équipes qui joueront contre la Thaïlande parce que celui-là, on a eu l'occasion de le voir jouer, il m'avait fait une impression extraordinaire. Il est très très impressionnant, tout jeune joueur,
Mais alors, déjà, voilà, pan, carreau. Alors, il est malheureux là parce que la boule qu'il a tirée a emmené le bouchon. Ça fait sourire, lui. Bah oui. Bah, il est content, il a fait un carreau quand même. C'est vrai aussi, mais pour pas grand-chose, malheureusement pour lui. Heureusement pour l'équipe de France, parce que ce carreau, il n'était pas mauvais. Après, alors, c'est des jeux qui sont un tout petit peu particuliers, hein, on va dire, et à tirer. Bravo, il tombe, bonhomme. Compliqué, il connaît pas Henri Lacroix. Alors c'est un bel appoint qu'a proposé encore Henri Lacroix. Donc du coup, 5 KO, et ben oui. Il fait mouche à nouveau. Ouais, des fois, il peut y avoir un tout petit peu de pression quand même, hein. Surtout quand on est jeune comme lui. Ce sont les premières boules. Allez, Il est encore parti, tir. mais manifestement, ça n'a pas l'air de trop le déranger. Bravo, il tombe. Et Henri Lacroix, fidèle à lui-même, la plaie des tireurs qu'il maintient sans cesse sous pression. Pour l'instant, on ne se rend pas bien compte que les jeux sont difficiles à tirer parce que Tanacort sans KO, il a très très bien tiré les deux premières, mais quand elle tape le sol un tout petit peu avant les boules, Ouais. en général, elles vont pas très loin. 4 pour démarrer. 4 pour démarrer. Il s'est frappé quand même. Le colonel. Colonel, garde à vous. Voilà. Le coach Prarop Tonk Prated. Félicitations. C'est sorti d'un jet, c'est magnifique. Ouais. Ça fait maintenant, on a un petit peu l'habitude de le voir. Un peu plus facile. Alors, ce France-Thaïlande, c'est quelque part la réplique de la finale des mondiaux de Marseille en 2012, où les Français, dont Henri Lacroix et Philippe Suchot, voilà, cette équipe de France qui avait soulevé le trophée en dominant la Thaïlande en finale. Bien, si je me souviens bien, il n'y avait pas eu photo. Ouais. Vous vous souvenez certainement très bien de ça. Et Dylan Rocher en fusion pendant tous ces championnats du monde à Marseille. Et ไม่ต้องกดดัน Bravo. เล่นสบาย il ๆ n'y เลย avait pas vraiment eu de partie. ทำได้อยู่เว้ย Mais attention, il n'était pas là, Tanakorn. Je pensais même qu'il le ferait jouer avec Poussarat en doublette. ดีเว้ย Bien joué. Bah là, ouais, il a fait le boulot. เสียเต็มที่2 แต้มไม่เป็นไร Allez, tu perds. ไม่ห่วง Allez, ça va Il pousser a de fait le suite. boulot parce qu'il y en a peut-être bien deux Ouais, je sais par pas. terre Deux, pour c'est- Ah, la fait. Thaïlande. Allez, petit. peut-être. Elle a bien avancé.